Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik heff mi mal wedder Gedanken maakt un ik frei mi, dat ji rinkieken doot. Man warrt dat Geföhl nich los, dat sik dat Weltgeschehen graad so'n beten överslaan deit, Entschuldigung, wie bi so'n Karussellfohrt op'n Hamburger Dom. De wichtigste Veranstaltung op de Welt, wo letztendlich ok dat Överleven von uns gesamte Minschheit von afhängt, dat finnt graad in Belém in Brasilien statt. Aver kuum een schient dat so richtig to interesseren. De Weltklimakonferenz. Amerika as Hauptklimaschurk maakt ok al lang nich mehr mit. Wer een un een tosamentellen kann, de weit doch al, dor kummt sowieso nix bi rut. In Tokunft heet dat denn ok bald nich mehr: Ik gah in de Sauna. Nee, dat heet denn bald: Ik gah in de Köhlkamer. Ok an uns Weltschurken kaamt wi hüüt woll nich vörbi, aver de Reeg na. Fangt wi mal mit Erdogan an, unsen Mufti ut den Dusend-Zimmer-Palast. Wenn he freie Wahlen tolaten wöör, denn künn he düssen Palast al mal freirümen. Denn wöör dor nämlich de Börgermeister von Istanbul, Imamoglu, intrecken. Den hett he nu aver eerstmal verhaften laten. De mutt ok allerhand anstellt hebben. Denn de Staatsanwaltschaft, de foddert nu ene Haftstraaf von 2350 Johr. Nee, dat stimmt nich, seh ik hier graad. 2352 Johr. Ja, ok op de Fienheiten kummt dat an. Maakt man sik as Staat mit so'ne Forderung nich lächerlich? Oder is dat al en Teken, dat Erdogan noch so lang regeren will? In Russland hett dat nu Opregung geven üm Sergei Lawrow. De hett sik anschienend mit Putin in de Plünnen un weer so'n poor Daag ünnerdükert. Nu hett he sik aver doch noch mal sehn laten, schient aver kort dorvör to ween, utsorteert to warrn. Siet över 20 Johr de wichtigste Keerl an Putin siene Siet. Mal aftöven, of he nich ok bald ut'n Fenster störkt. In Belgrad, also ok al meist en Schurkenstaat, schall dat ehemalige Armeehauptquartier nu afreten warrn. Trump sien Swiegersöhn, de will dor en Luxushotel boen. Dat is aver en Kulturdenkmal. Un nu reegt sik de Lüüd in Belgrad dor so över op un wüllt dat nich tolaten. Un ruckzuck hett dat Regime nu en Sondergesetz erlaten, woll ok üm Korruption to vertuschen. Dat Quartier, dat warrt afreten. Kaamt wi nu to Christian Lindner. Deit mi leid, dat wi em nu ok in ene Reeg mit de Schurken so afhanneln doot. He hett en ne'en Job. He warrt nu stellvertretende Geschäftsführer bi Autoland AG. Dat is de Aldi bi de Autodiscounter. He schall dat Geschäft nu op dat ganze düütsche Gebiet utwieden. Also in Grunde genommen warrt he nu Verkehrsminister. Un nu noch mal wat von unsen Verteidigungsminister Boris Pistorius. De kriggt nämlich af nächst Johr alle 4 Weken 'ne egene Fernsehshow. Bundeswehr-Lotto. In en spannende Sünnabendavendsendung warrt live de freiwilligen Pflichtsoldaten utlost. Jümmers to de Musik von Status Quo, In the Army Now. Un präsenteert von Rheinmetall. Endlich maakt Fernsehkieken wedder Spaaß. Spaaß hett Helmut Löwig hüüt ok. Oder wie süht dat ut, Helmut? Moin, ja, hier bün ik wedder, joon Helmut. Nee, mit Spaaß is nu eerstmal vörbi. Hier, mien Thermoskann, höört jo dat mal an. Kaputt. De harr nu egentlich blots so'n beten Dreck ansett. Tee, Kaffee, ok mal Kartüffelsupp un so. Aver irgendwann smeckt je ok de Kaffee na Kartüffelsupp. Un nu harr ik vun Mudders noch so'n olet Huushaltsrezept funnen, wie man Thermoskannen wedder schier kriggt. Also Zitronen, Kartüffel, Gebissreiniger, Geschirrspöltabs, Backpulver, Natron, Solt un jümmers mit heit Water opgeiten. Wiel mien Thermoskann nu aver so temlich Dreck ansett harr, heff ik dacht, nimmst gliek allens op eenmal. Un as ik denn heit Water opgaten heff, dor hett dat so förchterlich anfungen to schümen, ik heff man graad noch den Deckel tokregen, dor hett dat ok al rumst. De Glasinsatz kaputt. Dat weer villicht ok wat för Boris Pistorius oder för Rheinmetall, heff ik dacht. Tschüss, Helmut. Allens kloor, Helmut. Besten Dank. Ji hebbt dat mitkregen, ne? Helmut bruukt 'ne ne'e Thermoskann. Also, wenn een von jo dor noch so'n olet Ding irgendwo rümstahn hett, eenfach an Plattkanal schicken, wi geevt dat denn an Helmut wieder. So, nu noch mal rasch de Sportnarichten. Nee, dor verzicht wi hüüt mal op. Ja, so rasch geiht dat hier. Ik segg nu tschüss, dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ji köönt de Wiehnachtsbelüchtung al mal rutkramen, dat is nu bald so wiet. Ik mell mi wedder, ik bün Jürgen Müller.